Rhys, fi'n 26. Fi wedi gweithio yma ers 2 mlynedd, falle 3 mlynedd. Mae'n okay, mae'n just yn bit boring, really. So, beth yn union ti'n gwneud yn Swyddfa? Fi'n gweithio ar y ffôn. Fi'n just yn ateb y ffôn trwy'r amser pob munud o'r dydd. A ysgrifennu pwys ar y ffôn ar y cyfrifiadur. So, Keith, did unrhyw beth dros y penwythnos? Ti? Unrhyw beth? Penwythnos? Na. Beth ydych chi'n meddwl Keith? Fi cysau e. Mae jyst ddim yn siarad. Mae'n eisiau yna yn gweithio. Fi ddim yn gwybod beth mae'n neud yna. Fi heb gael yn dod mewn i'r swyddfa fel blaen o gwbl. Beth mae'n neud? So ti ddim yn offi fe o gwbl? Na, dim rili. Beth am Andrew? Beth ti'n meddwl o fe? Mae'n just yn Andrew. Mae'n just yn eccentric ac yn sarcastic trwy amser. Mae'n iawn, suppose. Di'n bos dda? Na, dim rili. Mae'n good i cael laugh gyda ddo. Mae'n just yn bos dda. O gwbl. Ie, hi'n gallu bod yn y bos yna, chod. So rhywun moyn bod yn anodd o fi, chod. Bring it, chod. Dy fam. So, ych chi'n offi gweithio yma? It's okay. Na. Ni'n cael mynd ar ffôn fel 24/7, so... Ie, ni'n cael ein talu. Ie. Mae'n bit boring though. So, pam o'ch chi bod yn gweithio yma? 5 blwyddyn. Fi wedi bod tua 4, fi'n meddwl. Sait. Ni'n gwybod ble mae'r papur, by the way. Ni ddim mor stupid â ni. Mae o don desk fi. Mae'n so boring fan hyn, dyma beth mae rhaid i wneud. So, lle mae'n mynd o fi? Yeah, really nice actually, yeah. Pink newydd. O, ti'n gwybod am Joe? Pwy Joe? Mae'n mas... Joe. Mae'n mas gyda Maggie. Fi'n gwybod. So beth wyt ti'n meddwl am y swydd? So'n really bothered, to be honest. Mae mor dull, dim byd yn digwydd, ond mae'r pobl yn trio wneud y pethau digwydd. I mean, mae Rhys yn trio siarad gyda fi, mae trio bod yn ffrindiau gyda fi. Mae'n sincere. Ac, oh my god, ffordd mae gwallt wedi torri, ew, oh. Sy'n gwybod, fi jyst yn teimlo bod wedi Sws coch! Anna fe. Ond sy'n gallu neud hynna. Fi jyst... Wedyn Mirain a Fion. O yes, y beth sy'n neud i sadwn? O, sa'n gwybod. A maen nhw'n eistedd reit nesaf i gilydd. A maen nhw'n siarad ar y ffôn. A maen nhw'n eistedd reit nesaf i gilydd. A maen nhw'n siarad ar y ffôn. Pam y holl agwedd hyn? Agwedd negatif tuag at y pobl ti'n gweithio gyda? Sy'n gwybod, fi'n gweld hyn fel one-to-one session o fel fi'n gallu gael bitch neis fan hyn. Ni di sylweddoli bod ti'n dawel iawn o flaen pawb arall. Ie, fi di dewis byddai'n neis iawn efo nhw a peidio dweud beth fi'n meddwl ohonyn nhw go iawn. Rhys! Nothing. Yeah. Whoa! Hey! Phones, yeah, nice. Like it. Yeah. O ie, fi'n gwybod beth sy'n meddwl. Yeah. Phones, cool. Yeah. Mynd ffwrdd nawr. Mynd. Snap up ti torri. Ie. Fi'n handful ti, beth gyda fi fe. Hey, well. Ma, hwn, just snap up. Yn coch, psycho. And you, scum. Of course, scum. Dim papur, yn neb yn danfon i fi. Did you ever make Keith? Ie, fi darllen nhw. Oh my god! Does dim papur! Nes i ddweud. Be? Does dim papur yn y swyddfa?
Beth? Don't ti roi papur Dyle ti roi papur yn y bwrdd. Sara, fi jyst eisiau cymryd hyn, cyfle hyn i dweud nes i ddweud ac yn un iawn a neb yn gwrando yn y fi, so sa'i mi helpu. Mae gyda ni bapur. Ie, mae hon yn dda. Mae gyda ni bapur. Oh, Andrew, ti'n so friggin' pathetic! No, ti'n not hapus, Jack! O, mae gyda ni mwy o bapur. Come on, mae'n peth ar pen. Mae'n ogr arall. O'n i ddim yn swyddfa heb bapur. Mi'r ffonio'r boss, mi'r ffonio'r boss. Where's that thing? Andrew, ni ffonio'r real... Na, ni ffonio'r real boss. Mike, ti eisiau ffonio security? Ni ffonio'r real boss. Mike, ti eisiau ffonio security? O, chyn mi ffonio Osha. Yeah. Hey. Whoa. Hey. Os unrhyw un fan hyn, dwi bod sut i trwsio ffwrdd. Andrew, fi ar y ffonio Osha. Nawr os o'n i'n defnyddio dill 1122, oedden nhw'n llwyddian. Sgsorach fi fan hyn. Sgsorach fi. Hello? My God. Byddai nôl nawr. Papur gyda ni. Ti di colli'r papur. O, that's ddim wedi colli pobl. Mae Mr Williams ar ei ffôn. Ah! Mae gen i papur. Papur, mae'n ffain. Mae gen i papur. Diolch, Come on. Osha. Diolch. Cadw mlaen. Papur i ti. Papur yn cool, ie? Man talk, o. Keith is allowed. Man talk. Hello, Andrew. Ni casau ti. Man talk. Tra. Ie. Ti hwyr? Ti hwyr pob dydd? Pob dydd? Ti ddim yn ddoniol? Ti ddim yn ddoniol? Mwy ac allan yn gorfod. Beth yw hwnna? Mwy ac allan. Mwy ac allan. Dy fam. Mr Ross. Fy mam. Mr Ross. Ei fam ni. Sa. Wel, fel ych chi'n gwybod, fi newydd cael trafodaeth o Mr Williams a... Ni ffeindio'r papur. Waw. Ond yn anffodus ti wedi cael sac o'n barod. Wyt ti? Ydw. Shut up, Milan. Wel, ie. Ond siôn ni dangos i fod yn ffrindiau. Chymod, fi'n heb chi, heb you understand. Na. Mr Ross. Fawr, Andrew. Ie. Rhyddid, chod. Dyna oedd y swyddfa. Dyma'n swyddfa newydd fi, chod. Byd ar gael.